Hoi anō rā e te iwi, kua whakatūria e mātou he taumata kōrero tai pakeke hei wānanga i ngā hūpane me ngā kaupane o te ao tōrangapū kei Ōtautahi a Maru Haeremuri Stirling, ā, kei Tāmaki Makaurau, kei tōku taha nei a Kīngi Taurua, tēnā rā kōrua. Tēnā koe, tēnā koe Scotty. Tēnā koe. Tuatahi ki a koe, a Maru, i whakahaerehia he taukumekume i waenganui i a John Key me Phil Goff i Ōtautahi inapō. Pēhea ō whakaaro ki te tokorua rā? Ki a nei he ōrite tonu ngā tokorua rā. Ka anō tētahi paku, paku tikanga i puta mai mō tātou. Kei te taukumekume tonu rāua mō ā rāua nei kaupapa ake. Engari kāre anō kia puta ake he paku painga kotahi i tētahi o rāua e pā ana ki a tātou o te ao Māori. Kāo, ko tā rātou titiro ki a rātou anō. Te tuatahi, te tuarua me te tuatoru. Kingi, e whā ngā rōpū tōrangapū he Māori ngā kaiārahi. He mea pai tēnā, kāre rānei aua kaiārahi e whā rā i te aro nui ki ngā hiahia o te iwi Māori? Ko te raruraru kē e Scotty, ko ngā whā mema nei, ngā whā kai, ngā, ngā whā he whai nei, ngā, e kawe nei i ngā kaupapa nei, he rerekē ō rātou nei tōrangapū. Nā reira, he whawhai ana a Winitana Pita mō ōna ake tika mō tōna tōrangapū, e whawhai ana tērā mō tōna anō. Ko te pātai, me kei hea kei te hua e puta ana mā tā, mō tātou, mehemea kei te tohetohe ngā rōpū nei i ā rātou kaupapa anō. Nā reira, ko hau e kī ana, tēnā pēni kāore he hua e puta ki a tātou i te take e konā Hōne Harawira, Kei konā tēnā, kei konā tēnā, kei konā tēnā. Engari e whai ana rātou i a rātou take anō i raro i ngā whakahaere o tō rātou rōpū. Nā reira ko hau e kī ana kāore pū anō he hua ka puta ki a tāua. Ko te wairua o tēnā kōrero āu e kī ana, me mahi tahi rātou hei painga mō te iwi Māori. Koia hoki tērā ko te kaupapa mai rā anō, e rongohia ana te rā tangi e tāua te Māori, e tēnā koa koutou ngā mema pāremata Māori, me mahi tahi koutou, engari e kore kē taea rātou te mahi tahi, i te take he kaupapa anō tā tēnā, he kaupapa anō tā tēnā, he kaupapa anō tēnā, he kaupapa anō tēnā. Nā reira e kore taea e rātou te whai i te kaupapa hiahia e hihia ana tāua i te take he kaupapa kē anō kei runga kei mua i ō rātou aroaro, ngā kaupapa o tā rātou rōpū tōrangapū. Ana, maru haere muri, i rongo koe i te karanga a Kingi me mahi tahi ngā kaitōrangapū Māori katoa, ahakoa kaiārahi mai, ahakoa māngai tōrangapū noa mai, pē ō whakaaro, ka taea e rātou te mahi tahi, hei painga mō tātou? Ā, ko te mea nui rā, ko rātou ngā kaihautū taketake ā-iwi. Koinei te mea nui ki a au. Ā, i puta mai rātou i te iwi, ā, mā te iwi hoki e whakatikatika haere. Engari ko tētahi mahi mā te iwi, ā, kia, kia titiro rātou ki ngā kaupapa e āhei ana ki a tātou, ā, me āta tirohia, ā, tēnā, mā rātou tonu e whakatikatika haere, ā, wō tātou kaihautū. Ko te mea, ko te mea ki a au, i puta mai te iwi, ā, nō te iwi taketake rawa atu. Kāre kō atu i tēnā, engari me, me whakatikatikaina rātou i roto i ā rātou mahi, ā, kaua noho wehewehe. Engari, he tika tā, tā Kīngi, ā, me tiro tonu rātou ki a rātou anō. Ā, ahakoa kei te kī rātou, ā, koinei ā mātou kaupapa mō te iwi, engari, ko haere rātou ki waenga te iwi, ki te kōrero, ki te kōrero ki te iwi mō ngā kaupapa nei. He āhua ngoikore te whanaungatanga i waenganui i a rātou me te hunga nā rātou nei aua māngai i roto i te whare pāremata i pōti, nē rā. Kei te pīrangi au ki te kōrero ki a kōrua mō te hiahia o Reipa, Kīngi, te hiahia o Reipa ki te whakapiki ake i te pakeketanga e whiwhi ai te tangata i te penihana kaumātua. Pēhea ō whakaaro ki tērā hiahia o Reipa? E hoa, nā, e pēnei ana te kaupapa nei. Kāhore tāua te Māori e noho roa ana i runga i te mata o te whenua. Ko te kōrero e ngā kairangahau, e 50 tau kua, kua, kua mene atu tāua ki te pō. Nā reira, ka tae tēnei karanga kia tae ki te aha, ki te 67, e kore kē tāua he kite i ērā hua. Nā reira, ko hau e kī ana, me he mea, koia tēnei ko te hiha Reipa, whakahekehia mai ngā tau o ngā Māori ki raro iho i te, i te, i te, i te 67. Whakahekea mai ki te 50 i take, koia tērā ko te wā, ngā kōrero, kāhore tāua i runga i te mata o te whenua. Nā reira, koia tērā o te kaupapa, e kore kē tāua e ora noa i runga i te mata o tō tāua whenua, i kō atu i te 50 tau. Ū, he māramatanga nui kei roto i tēnā whakatau Kīngi. Pēhea atu ō whakaaro e Maru, e mea ana koe kia kaua te hunga whai rawa e whiwhi penihana nera? Ki ahau nei, ko ngā mea whai rawa, ngā mea whai rawa rawa atu, me whakakorohia ua rātou penihana. Nā te aha i pēnā ai ō whakaaro? He, he rawa wā rātou. He tino nui rawa atu wā rātou rawa. Eke atu pea i te miriona tāra neke atu, ā, nā wai i kī me whiwhi rātou he penihana. Ko tare e rātou tiaki tonu i a rātou anō, engari ko ngā mea kāre e whai rawa, ā, koina ngā mea tōtika hei whai penihana. Pēnei ā te kōrero a Kīngi nei, ā, tirohia tātou, i roto i ngā, ngā kaute, e, nē, ngā kaute ā-iwi, ko tātou te mea kei te noho māuiui, kei te noho ngoikore, kei te noho rūhā. Nā reira, me, me, me whakahekengia te tau, ā, ki te 50 pea me 50 ki te 60, ā, whakaae katoa ki tēnā. Ko te tūmanako kei te whakarongo ngā kaitōrangapū ki a kōrua, engari ko te mihi nui tēnei a mātou o Te Karere ki a kōrua, tēnā rawa atu kōrua, ka rawe ngā kōrero. Tēnā koe. Kia ora rā. Kingi Taurua, kōrua ko Maruhaere Muri Stirling.